March 2026 pini nilitum ladak song do Carbon National Research Council mari chihe pen KNYC Carbon National Organization KNO AIKSU All India Carbon Student Union lapen kijutsi Carbon Student and Youth Council KSYC pini ladak song chingrum pen nilitum ladak ke bang athi la bangke kedam tangar ni March 13 ni nilitum additional haladak rongkhelan additional chief medical and health officer long nilitum rongkhelan no oketalam kapatini ma sedam la Pankaj Jain kangkir ve kalama putha hudak dampen nilituman officers lapen aja katum staff anu nagithan mangke alam the bang chicken kida akaprek la puson se do inut atum pulo wang inut atum pulo wang bi puson se hala padak nani kudo lapen aku nilitum hala so putha tarlip lapen nilitum ninggang samse do koklo kopi pot ma pulo potang te hala bang so ni UDA ke hai mat hanse sangho ke hai pen ke alang ni ke piklang ateng de joint director pen si kang laing hap kangkir kan alang ipan order mate lam toy pi se tu sedame hala bang so joint director pen lam toy pi hala bang so notification ma sabe adun thu jong se a hok pet mate repairing lo lo potang te order ke do vek nang ji athe kam lo potang ne order do nang ji la pen cheng lok tender la pusan ni do nang sedame ni litum phan ke tender la punan paklang te la pen order ta punan paklang la pen adun thu kijut si appointment ke alang litum kaning je bang a hak tu mang anonymous lo media thing no bang a hide la pusan ni thek long sedame media thing no bang a hide sedame ni litum statement nang thanun joi do jela dak bang bang nek salang tu mehin bang ka ta salang itu statement office ang mo sedame statement ki bang ke chingbar ma chingbar apot si nilitum la bang su hini statement do ko ka posi nitum ningang samse ji peklang si nilitum formally la bang so pha hok pe kang sai long nang ji pura pini nilitum secretary ya ki hai in charge health and family welfare department Kabingo Thomas Council panong si nilitum isi Pinpur alo pajirlo la dak long nilitum demand ke la bang so pha bang la no immediate tong se court pen high level inquiry do nang ji la bang so pha la pen Prabjin pen Pankaj Jain a trading license bank in Thanangji lapen adun thu Prabjin pen alangli contract choklem hala bangso a registration bang ke in Thanangko apot si nilituma demand la son thoma demand ni litum piklang elo la si nilitum hokpera kang sai long liti ke nilitum a phiji ru de